Witam pięknie Rostomili. Dziś wam wyrządzę taką kapkę strandowną pogodkę o jąku, na którego ludzie prawili trumpeta, i o logistyce i jeszcze o czymsik więcej, ale o czym to się dowiecie za chwilę. Rostomili, Józek Wawrzyczek z Małych Kończyc, na którego ludzie prawili, że to jest trompeta, to był na ozajst przeogromnie chytry chłop. A gwoli czego wszyscy rządzili, że on jest trompeta, no bo jak jeszcze drepsił do szkoły, kiejsi hańdowni, jak był mały, to jeden rektor, Machej, jak się go o coś spytał, to Jonek nigdy nic nie prawił. Toż Machej Mudycki żyk, że on jest trompeta. Ale to było tak, że ten rektor chciał dycki, co by szkolnicy wartko odpowiedzieli wszystko, co on się spytał, bo Machej sam był takowny kapkę popyrtany. No a Jonek, on niż coś grzyk, to potrzebował więcej czasu. Tuż dziepro w chałupie, stareczce, wyrządzał wszystko to, o co się go rektor we szkole spytał. Stareczka znali Macheja, tuż zanim zaszli, a rzekli mu, o co idzie z tym jej wnukiem, że to już było, ale to już było nieskoro, bo Jonek szkołę skończył, a poszł się dali uczyć jako siedlok, mechanik do szkoły do Cieszyna. Ludzie go na dziedzinie, na dziedzinie wiedzieli, że jak się Jonka o cosik spytają, to trzeba mu dać kapkę czasu, co by im cosik na to żyk. A worce było mu dać czas, bo jak już cosik zaczął rządzić, to tego nie było za wiele, ale to było tak mądre, żeby tego ani żaden filozof nie wymyślił. Jonek bywał pod palowym kopcem, w Małych Kończyc, w maluczkiej chałupce, pospał z babą, a 3 dzieckami. Darzyło się mu, a mnożyło. Tuż biedy nie miał, gorze poradził sprawić kajako maszynę, a traktor, bo się tego nauczył we szkole w Cieszynie. Żywot szł do przodku, a roz się tak stało, że Jonków wnuk, Michał, się dostał na wyższą szkołę do Warszawy, kany się uczył, jako się sprawuje maszyny, ale już jako inżynier. Michał już od małego za stażykiem drepsił, a kaj on co sprawował, to mały wnuk mu w tym pomogł. Z Krystego Michał godnie wiedział o traktorach, a o roztomańtych maszynach, co się nimi na gospodarce robi. Tuż jak się dostał na tą szkołę dla inżynierów, siedloków, to chciał, co by się stażyk podziwał, kany będzie sztudyrował. Tuż dobre, Jonek się oblyk, wziął se taszkę, baba mu do nich wciepała jakieś giodło na cestę, a pojechali cugiem do tej Warszawy. Jonek był fezdrot, bo w takownym wielkucnym mieście jeszcze nie był, tuż dziwał się na wszystko, a cykał fotografie, co by babie pokazać, kany z Michałem wszędzie byli. Przed wielkucną szkołą dla inżynierów, kany miał sztudyrować, Jonków wnuk, było godnie ławek. Tuż Michał szał cosik powyrządzać, a Jonek se siot, wyciągnął se swaczynę, a zaczął jeść. Wnet zawoniało na połówkę Warszawy boczkiem, co go Jonek uwędził oto onegda we wędzoku na trześniowym drzewie. Woniało tak, że jeden przeogromnie chyrny profesor, kiedy miał głód, stanął nad Jonkiem, a prawi: Panoczku, mogę se kubą siednąć? Ale ja, chcecie kąsek boczku? Tuż dejcie. Profesor zjadł, Rzymłom to zagryz, a prawi: przeogromnie to mocie dobre. Kany żeście to kupili. Sumże chce to zrobił. Profesor temu nie mógł moc uwierzyć, tuż prawi: tego żeście nie mogli sami zrobić, bo wiecie, najprzód jest cały łańcuch logistyczny. Jaki łańcuch? Pyta się Jonek. Logistyczny. Chcecie o logistyce powyrządzać? Tuż dobre, chcę, ale najprzód, niż zaczniemy o tej logistyce rządzić, to bych się chciał was, profesorze, o coś ikaj spytać. Dobre, pytajcie się. Nie poradzę spokopić jednej wiecy, że krowa, koza a koń żerą to samo, żerą trowę, ale krowa jak się wysro, to robi na między takowne rzodki talerze, koza robi takie kulate bobki, a koń suche kąski. Możecie mi to wyłożyć, z czego tak je? Panoczku, zabijcie mnie, ale nie wiem.
No widzicie, profesorze, wy tutaj ze mną chcecie powyrządzać o jakiejś logistyce, a o obyczajnym gównie nie wiecie gans nic. Takowny był ten Jonek Trompeta. Rostomili, jak mocie radzi, to moi dżistani, to mi dejcie pyty palec do wyrchu. Mocie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to je pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to je film, na który was pozywam, a kiedy wam się może spodoba. Miejcie się pięknie, niech się wam wszystkim darzy.